16. umferðin hófst með viðureign Breiðabliks og Keflavíkur í gærkvöldi og þá voru heimamenn sem skoruðu fyrsta markið í leiknum sér Dans gerði það á 42. mínútu. Fallegt mark hjá Breiðabliki. Breiðablik hafði tapað fjórum leikjum í röð fyrir þessa viðureign. En staðan var 1-0 í hálfleik. Og það voru liðnar um það bil 7 mínútur af síðara hálfleik þegar að Keflvíkingar svöruðu fyrir sig. Erik Kristján Brúks á ferðinni, sendi boltann inn á vítateig og Rútur Snorrason skorar með skemmtilegu skoti upp í mark baknetið. Það var óverjandi glæsilegt mark og staðan 1-1. En eftir mikla baráttu þá tókstu Breiðablismönnum að skora sigur markið á 90. mínútu. Það var Hreiðar Bjarnason sem gerði það. Skallar hér boltan yfir Bjarka og Keflvíkingar reyna að bjarga markinu, það tekst ekki. Og markið dæmt gott og dýrt, markið er alveg mótmæli Keflvíkinga. Blíkar fögnuðu sem vonir, en það ekki leiðin eftir að skora sigur markið. Það voru alltaf mínútu leiksins. Og mikilvæg stig í hús. En hér sjáðu endurtekninguna, erfitt að dæma á þessum myndum og lokatölu 2-1.